Sea Safe Fish Processing ena training module kiyamarrkina-ma kisalimdena-ma amdakakina akwalya. Kiyamarrkina-ma kirngandena-ma akwa kurrena-ma amakulya. Nariyada nungkuwa arngandijeyijungma kiyamarrkina-ma kimdadakina-ma akina nariyada engmandima akwa nariyada warnumamalya angbulyuwadima akinanga. Nungkuwa ningkakakirmanja kiyamarrkina-ma kirngandena-ma akwa kurrena-ma amakulya kajunga akina akwalya kisalimdeniyada nungkuwa Warrantjiboya kiyaminiyada kuwadena. Adiniboya kirringkina akina akwalya. Ningkakakirmiyada nungkuwa aningabena akwalya kajunga kisalimdeniyada. Kirringkina-ma akwalya nawilyakina-ma mulyurrukwa menba maningaba mamilya. Nawarrina-ma ngalanga emberrakulyumuda akwa nara engkirrwejuma. Nungkuwa kisalimdena-manja akwalya akina akwalya kwambulyama amdada. Aningabiyada akina nungkuwa ebina nungkukwarangma kajunga nungkuwa kisalimdena-manja akina biya amalikilanguya kalikajema akina akwalya yandila shop-wa. Biya akina nerriyengbijinama cold chain. Nungkuwa kukurrena-manja akina akwalya kajirrena akina akwa kwayabojina akina-manja ice slurry akungwa akwa ice Warrantjibowiya. Akujina kwambulyama yandilanga nungkuwa kisalimdena-ma. Angkwababina-ma kwayabena PPE kuwadena-manja akina-manja akwalya. Gloves, aprons, hairnet akwa shoes karrumbujinama nungkulanga ambulyumakiki alika. Adiniboya kajirrena nungkulanga work area akungwama detergent akwa sanitizer. Amukudimanja akina kambirra kuwadena akina-manja akwalya. Nungkuwa kuwadena-ma ngandingandima lyalinga kiwana amdakakina rules nariyada waningarrbirra arngandeyijunguma. Warrababina warnumamalya wurribi nawadena-ma fishing industry nena-ma narngandijeyijungna-ma nalyakbujungna-ma akina-ma lyalinga. Warrababina warnumamalya nara arngandima abirrileyarrka ebina narrilyingna-ma lyalinga umba eningalelibaja narrngandena-ma. Aningabena nungkuwa keningmidina-ma amdakakinanga lyalinga nayada arngandijeyijunguma. Kilyangkwarrbukeyijungina emembena lyalinga akiniyada job. Ngandingakina lyalinga, kimilyena akina lyalinga akina-manja holster. Kirngandena engbidimanja table-a nara amdakayuwaya amalika table-anga akwa kirringkina amukudimanja. Kwayabena PPE wubirra gloves, apron akwa shoes. Kengkilarrina-manja lyalinga kilalikana akina. Nawilyakama lyalinga nungkuwa-manja kingkejikina-manja akwalya akwa akwala amdejika ena amikbiya. Ena aningarrumalya kiyamarrkina-ma kirngandena-manja akina akwalya. Kirngandena diagonal akinanga mamayarrka akudanga ngalangmanja arringka. Kukwarrkwajiya lyalinga akwa kirngandena adidirrilangungiya kiwana yandilanga yinmalakbuwa akwa kawarrkina-ma mulukwa. Kambirra kwayabojina akina lyalinga kayuwana akwalya-manja emberrakulyumuda yandilanga makunuwa mirrba akwa yinmalakba kajunga kingekbirakiniyada akina fillet. Kurdijina akina fillet-a akudanga ngala arringka akwa ngalanga ebina adidirra memerrkurra akwalyanga. Kingkabajina akina fillet-a akwa kiyamina eningalelibajimanja nganingka. Kirramambirringka wurrakina warnumamalya narrngandangma akina akwalya aningabawiya. Na wurrukwala warnumamalya kwakwajeya akudanga. Nungkuwa aningabawiya kirngandena-manja akwalya akwaliyada kamena-ma adidirra o kungmangburrkuna-ma kirngandena-manja. Nungkuwa kingandingakina-manja lyalinga akwa amdakakina plates kiyamina nungkwabakiyaba nara warnumamalya ajinga-ma akudanga. Extra tip. Ikmakumina muwankingkalya dimbala nungkurrilangmanja arrow-wa cutting board nayada akina akwalya elyikburrkuma. Biya ningkena kirngandena-ma amakulya abakila kiyamina wubirra ningkirngandena-manja akina fillet. Nirringka eminingkila lyalinga niyusimdena-ma. Kiwana emdakayina steps kirngandena-manja amakulya kajunga kisalimdeniyada. Kilyingina amalakba akinanga fillet-a akwa eyikujiya kirngandena ngalangmanja amadangkwa yandilanga errbaja yinmalakbuwa. Kirngandenamanja nara nungkawa arngandimakina akwalya arrbaja kiyamina. Piya karrkina akina amakulya. Kijirena akina lyalinga arrbaja wulyarra amakulymanja akwa fillet-manja. Kadarramina nungkulanga fillet akinmanja Glad Wrap namanja kayabajina akinmanja plastic bag. Kamburra kayabajina akinuwa akimdimdimdada under 4 degrees. Kingengakbarakina nungkulanga akina area. Kengklabaja nungkulanga wark. Kujarrkunamanja kajirena nungkulanga area akwa kerrikbina akina sanitizer. Keningmidina aminakinanga cold chain. Kayamarrkinama akwalya amdadiyada akwa aningabiyada. Kirrburringkina akina awulyaba video-wa akina akakmakinama aminakinanga.